Di suha. Hey! Di baŋ yi tu ni a chɛ poli maa. Di baŋ yi tu ni a chɛ poli maa. Hey, Yisa! Di baŋ yi tu ni a chɛ poli maa. Di baŋ yi tu ni a chɛ poli maa. Di baŋ yi tu ni a chɛ poli maa. Niri niŋ huun ŋuni m-mi yɛli karam pali puli, yɛlimuɣira ku tooi yɛli, A bi nya ni yɛn pili ka boli bipuɣimbila ŋɔ ka niŋ huun, domin ŋun niŋ huun ŋuni m-mi o ni ku niŋ shɛli yi ti niŋ shɛli. Dini n-nyɛ ban tab noya ni gam maa. Husna n-daa kpɛla sarika ti nya bipuɣimbila ni fabili ka di niŋ ma nandahima pam. Husna n-daa kpe sarika ŋɔ ka so lee bi baŋ din kpɛh o sarika, amaa ni yɛli a di biɛla, domin man ka o daa zaŋ talim maa ti ni n-chɛ ka di paai na. Mister Jala maa mi ni loori soli zuɣu m-bala, moto mi ka a bari maa, anything can happen. O mini o kpɛrili n-daa beni ka di viɛli pam, amaa o yili kpɛrila ŋɔ daa sɔɣimi bɔri o yidana, ka so bi mi yɛlli ŋɔ, domin o laamba daa niŋ o mi ni o bom yidan zuɣu. Dini n-daa nam yɛla maa zaa. Husna. Doo ti ku taɣi zali n-kul laɣim nyin Jumaima, ka a suhu maa chaŋ ti gbaag o, nyin kamina nti bɔr o yuli. Naawuni ku yuli ka zuŋɔ nyɛla Monday, zuŋɔ ni di Friday, n kuna zuɣu n ni di bi ŋmahi lee zani ma shee je n-di nya. Wula? Ya ma sonya. Husna, Yɛla dɔniya zuŋɔ ka ti yɛn gabigi li, ka so din ka ti yɛn doli gabigi li. Yulimi sinii ŋɔ, Husna. Paɣa so yi dan daa sani luɣ shɛli ka nyɛvili zaya doo. Ka tapaai la kuli nyɛ Husna. A yi kpɛrila maa o yidana ŋuni ka a suhu gbaai? lɔɣu. A ni kpi ka n na bi kpi. Wula amaara ka n dira. M mina wari zɔri n-nyɛ ti. M bi chirigi a yidana, tum ka daŋ n-nyɛ ti. M mina bi laɣim na pu yiŋga ni. Zɔri mi dolimi a yi kana chirigi taba ka yi doli. Din viɛla ka yi beni, din bi ka yi woli taba. Husna, sinii tulli m-bɔŋɔ. A nyɛla a mi bɛn kɔhiri sinii shitɔɣu kam. Tiŋkpansi la guhim bɛ ya dahidali. Di zaɣ bɔbili maa be Aʒi Jumai sani, Atai Bay. Sinii maa ka ti boli Husna. Bo ka a bɔri kpe? Yi ni ninvuɣ biɛri ŋɔ zuɣu kaman yina ti gɔri ma. Oi! Di niŋ lala. A moma, a moma, a be pibu kam be gɔŋ. A chɛɣu dabiɛm gbaai ma pam. Wula ka a yɛn nya gumbindigu, ka ŋmaligi n-sibiri gumbindisi n-labir a? Ku chɛ ka zuŋɔ ku niŋ a piligu ni a bahigu din ti lan nya ma, ka lihi m polo na gba balli a ti kpe n yɛla ni. M mi ni a di ku naam ma hal ka Naawuni ti kpab o tiŋgbani, di lan kpe n yɛla ni. Ya di nyɛ lala m mi na kpe saɣim. M ku lan deeri zuŋɔ, n ku deeri biɛɣuni. Di ni piri ninvuɣ yino zuɣu, n yi di chɛ nam maa ti diri so. Ŋɔ bala, ŋɔ bala, ŋɔ bala ka chɛ kɔba. Ŋɔ bala, ŋɔ bala, ŋɔ bala ka chɛ kɔba. Champa, a bɛ pibu kam bɛ gɔri. To amaa n nyɛ man kɔya yili m pala ŋun yɛn chɛli tin ya ka yi zali li dabari. A ma ʒiri m-pun malila ashili a bɔra. Tiŋ naa daa alaafee maa m-bala. Bɛ piri ba ku chɛ ba yɛtɔɣa maa. Alɔbo lu ti zuɣu yɛlila koyili. Alɔbo n-lu ti zuɣu ka ti kɔŋ ti ni kpɛri shɛli. Bibihi kpɛrimi, ninkura kpɛrimi, ka kum beni. Zuŋɔ ka yɛn chɛ ka a baŋ ni gu. Tia ti kpɛbu ni ŋɔ maa ni paai saha di baŋ n-tim ti na. Ni Dagbaŋ kpamba n-yɛli ni tɔɣisi zali nyɛ ninkaambo ni di zuɣu ni o guui je. N yaba, di ni niŋ shɛm goli ŋɔ maa ni maa ti dee ti na wolim wolim ti bi gbaai di bi mahi ti di zuɣu ka ti kuli ʒiɛya ŋɔ maa ti yula ka ti gbaara ka zuɣu ka ti ʒiɛya maa. O ni yɛli maa kamani o ni yɛli maa goli ŋɔ maa di niŋ ti kiŋkiŋ pam ti ku bobili bobili mi bi mi ti yɛn gbaai shɛm. A bi yɛn gari ka ti ku moli ʒiya di zuɣu ti suhimi chɛ goli ŋɔ maa paŋ ti ka ti baŋ ti yɛn gbaai shɛm. Di zuɣu lihiya di ninni. Chuɣu maa din beni ka yɛn zaŋ ti ya nachimba ŋɔ. Kum zɔbba pam ka di nyɛla dagɔrisigu. Di zuɣu ni yɛn sɔŋ ya shɛm. Ka yuli lahi paɣasara ŋɔ maa ni ka bɛ pii bɛ paɣasara ayi zaŋ ba mali bɛ bukaata ka ti chɛ ma. Din biɛni ku bala. Bɔɣi ʒɛya gula. N yaba, n yɛn suhi a mi. Paɣasara maa bi gama ŋun bɔŋɔ maa bia lani m-bala, o malila bia lɛɣu. Ŋɔ bia lana? Gbaligim kpe a ni bia maa bɔ ka a kɔri. Bɔɣi zaa gula bia n bɔri shɛli. Banto. Banda. To yi nyɛ dali shɛli chɛ ka m ba ti na ka o ti gbani o. Yi yuli niŋ kom kpalim ka puɣisi ni wuhi tia zuɣu sɔŋ ya kpiɔŋ. Ai, zaŋ ba sɔŋ kpiɔŋ. Tɔɣa nyɛ nyini, a yi ti naai gba ni gbani kpɛŋɔ, a yi ti naai di yi naag o, nyin ka di yɛn Abba, tiriya suhimi. Di ti zaa ni ku nyɛ Dagbamba maa. Ka bɛ zaŋ ba kpɛ duu, kpɛma maa niŋ polo ni. Kai! Ni ku bɔri binshɛɣu din kuli sabiya zabiri maa. Kasi. Mi ni di niŋ alahichi Maŋa din ku beni nyɛla maa mi ni muna ni beni hali ni zuŋɔ ti na ʒi beni. Sɔhi maa yuŋ maa ka bɛ sa kuli sana ti tiba. Bɛ ni sa kuli sana n-shihi a. Ka zuŋɔ wuntaŋ ŋɔ binshɛɣu shɛli din niŋ ŋɔ a tɛha n-di nyɛ bɔrigu kam o ni deei li kasi to ka dii ka yɛtɔɣa waɣila n-nyɛ li. N yi mira ti dii bi zaba. Din beni nyɛla man ni zaŋ a na ti zani kpe ŋɔ n zaŋ a mi na ti zali ka yɛra ni a kulimi yiŋa. Man bi lahi yɛn ba ka n suɣili o, Nyama, kulima, a yi kuli yaa, a yiŋ ni mi boli ma na nti bɔhi ka baŋ ni yɛn yɛli ma shɛm. Nyama, nyama ti kuhi ba maa. Dɔ hali m mira ni ku n-nyɛ bihi yiɣisina hali ni zuŋɔ, n na mi shɛha ka n ti kuli di wahala. Chiri ku lihi simbala kom ni tuli shɛm. A zuɣu kaman kpalim pii ka n kɔhi ku a. Ka n kuna hali di di ku nyɛla di niŋmi sɔɣisi ni ka bɛ gba di di so ni m maŋmaŋ nini. Di zuɣu yiɣisima a kuli ka bɛ ti bɔha n yɛli ni man gara bɛ yi boli ma ti bɔhi ma ni baŋ nyama m bi bɔri yɛtɔɣa di simdi ni Naawuni zuɣu. Naawuni zuɣu ni yɛra ŋɔ maa a yi chɛ ka n yi ŋmaligi ka a yɛn zaŋ a napɔŋ n-vuui buyi pahi na a mi maa Naawuni zuɣu a ni nya ni yɛn niŋ shɛm. San so zuɣu ka ti ku chaŋ ti biri o zabiri. Yisa ni ti zuɣu suŋ a bi nya o ni bɔŋɔ a bi nya ti ni taɣiri taba n kariti ŋɔ kuli o gba yiŋ maa wai di mahami garima zaŋ soli ŋɔ zuɣu garima chama chama a yi ŋun ŋɔ na bi shɛha yo tuma ŋun ŋuna ŋun bɔŋɔ ŋuna man miri miri o mi je ya ka laa bini maa niŋ ka n kariti o kuli maa di tu ni o bua gba chamiya ee chama chama chamiya chamiya. A shikuru zaŋ a bia ti doo ka bɛ kulisi o n-ŋme biɛɣu ka shɛba yi shɛli polo kana nti zaŋ bia maa guli ka a ka a yɛn niŋ shɛm ka yi ni biɛɣu nyaaŋa bɛ bo yi nyaaŋa ka takahi dirili zo zaŋ o ba. Yɛtɔɣa bɔɣu ti ya ti yɛm shɛm. Eh? Di sa niŋ ma asa be ni ka o yidana maa beni. Asa nyɛ binshɛɣu din niŋ bee ka la. A ni naŋgban shɛli nyɛ bɛ di sa niŋ a ni sa fali. Di sa ka a yɛn yɛli ba shɛm. Eh? Di sa ka a yɛn yɛli ba shɛm. Di sa niŋla ka a yɛ shɛli a bi nya o yira maa ni kari o bahi ti na ka o ti ʒili. O yidana maa o gba palila yi maa siliba kari o bahi. Di dama o gba sa beni n-yɛri di niŋdi maa. So sa mali bi yaa ni tooi yɛ shɛli. Eh? Di zuɣu chɛlima baalim. Eh, chɛlima baalim, n bɔri yɛltɔɣa. Ninsal daba anu, Eh? arsa bi daba anu. Ka di ka ti kpɛ. Binshɛɣu din sa niŋ ti zaa sa beni. Di sa garila ti zaa yaa. Oo man niŋ ka bi chɛ ŋmahiŋmahima bɛ o. Di zuɣu ka ti yina n yina ni ti yɛla. Bɛ chɔɣisi n-nya, bɛ chɔɣisi zaa, bɛ chɔɣisi zaa, bɛ chɔɣisi zaa. Di zuɣu ka n yina ni ti yɛla. Arsa pa bɛ chɔɣisi a sa naan yɛli shɛli din ni. Nyama, a yi yɛli ma duu maa n ka n kpɛna paag a, ka so yɛn yɛla a wuli bɛ o, ka a ni yɛli. Tia, biɛɣu maa neeya, domi n kpahimbu puuni di ŋmanila pumpɔŋɔ a pa malila tipawumli. N gba bi lahi yurimi ka o mi ku wolila niriba maa je. Hali zuŋɔ daba ata m-bala bɛ zaɣisiya bɛ bi lahi yina n-yini ŋɔ. M mi ka nuu ni, m ka nuu ni. Dinzuɣu m bi lahi mi ni yɛn gbaai shɛm. Pumpɔŋɔ a bi lahi mi a ni yɛn gbaai shɛm. Di ka taali. Tinim mi ti yɛn gbaai shɛm. Ti mi ti ni kuli niŋ a shɛm. Awo. Zuɣulan tɔbia. Zuɣulana tɔbia. Zuɣulan tɔbia. Zuɣulana tɔbia. Zuɣulan tɔbia. Zuɣulana tɔbia. Zɔri. A ka hankali o. Eh? Binkɔbigu nya. A ba kpi bala. Ka a yɛn ku o nyɛ bo. Bɛ paai bɔri kum ka wahiri Naawuni. Nyin ŋuni ka a kpɛri yɛtɔɣ shɛli din gari a yaa? Zuɣulan tɔbia. Zuɣulana tɔbia. Yɛn yɛlimi ka a baŋ, ka nyin ŋun bɔŋɔ a zuɣu ka n yina. A tatabo ninvuɣ tuhili zuɣu mali n ku yina chɛnchɛn ni shɛli ni chani ŋɔ. Biɛlim shɛli din gum ma ni takahi shɛli ni bɔri ni n yihi ka nyin binchɔɣu ŋɔ bin fali ŋɔ zuɣu ka n yina. Zuɣulan tɔbia. Dɔɣi nyɛ yini, a ku tuui ka zaya maa. Zuɣulan tɔbia. Zuɣulan tɔbia. Zuɣulana tɔbia. Zuɣulan tɔbia. Zuɣulan tɔbia. Zuɣulana tɔbia. Hey! Zuɣulan tɔbia. Nina tabita paɣasi. Zuɣulana tɔbia. Zuɣulan tɔbia. Zuɣulana tɔbia. Zuɣulan tɔbia. Zuɣulana tɔbia. Zuɣulan tɔbia. Dum! Ke barigi che. Zuɣulana tɔbia. Ey, yiba, yiba, yiba! Zanma, yiba yaɣimi chana. Kamina. Gafara, gafara. Bismillah. Yawa, o dolisi na niŋ pɔhini kaya ni biɛhi puu polo ka kuna. Ka m ba ti yɛli ma din di kana shɛm. Niriba maa ni di yaa kana ka a tum ba tuun shɛli. Ban bo o na ku be bɛ ka lɔŋ ni. Ka yi yɛn dolisi na pɔhim n-ti zuɣu suŋ. Yɛlimaŋli, biɛrim ni takahi din mali ma M bi gbaala m maŋa alikauli Di pala lala takahi maa n-yihi li mi m-pala ninvuɣ so ŋun yɛn dɔni duu ŋun bihi bi ti yɛra n-ʒini o. Yi chana, ma dee ku chana, ka kom ti paai ma ka shiri ku ni kom. Mi yi kana ti nya kuraa ka yi kuraa ŋɔ ni ʒiya ŋɔ, yi bɔra ban niŋ ma kawula. Dinzuɣu kpe ka n yɛn ʒiya halli ka n dabisa ti paai. To amaa ni na yɛn bɔhim yɛtɔɣ shɛli. A yuli booni bo? M ba baɣa. M ba baɣa. Kura ŋɔ maa di yuli booni la Kula. Yaba, yɛlimaŋli ti ni daa yɛn ʒini kura ŋɔ, di daa nyɛla dabari, dabari n-daa nyɛ li ka ti ʒini kura ŋɔ. Ti ni ʒini na yɛlimaŋli bɛ ni booni li shɛm nyɛla di tɔbulan kura. Tɔbulan kura ka bɛ booni li. Bɛ ni yɛli ti shɛm n-yɛli ni tɔbali maa tɔshɛri o daa kana n-gbaag o ka o min o niriba chaŋ ka chɛ ka ti niŋ di leei dabari ka ti ti kana ti ʒi kpe. Ti deei lahibali hali ban kanna la ti ŋɔ ni ni tɔshɛri o dapaligu gba n-yɛli. Zuɣulan tɔbia. Zuɣulana tɔbia. Zuɣulan tɔbia. Zuɣulana tɔbia. Ka chɛ ti daa be woligu ni pam ka be fitiina ni n-tɛhi kuli daa yi ku kpi, bɔɣiri kuba maa pun bala na ni karinti ni. Karimbaŋ ya pam. Di daa ti paaya ka bɛ kana ka ti ka binshɛŋa. Chaara nyɛla bɛ ni tumdi tuun shɛli. Ku gbahi ti bipuɣimbihi ayi kpe ti goli. Zaŋ kpe ti goli. Daa ka bɛ daa niŋ ti. Di zuɣu a ni daa kana shɛli, di daa niŋ ti nyaɣisim pam. Naawuni kul pahimi ka o kali. Bee wula kɔbiri? Ka piɛla gba ka. Yaba, yɛlimaŋli mi ŋuna, man yɛn yɛli ya biɛri shɛli din mali ma ka n chani hal ti yi n zuɣu maa. Dagbamba yɛliya ni a yi chana ka na bi paagi a paabu shee, a bi yɛli niriba. Yɛlimaŋli, a yi nya ni kuli ʒiya ŋɔ maa, di chaŋ mi dibata ni yi kura. Mani, di chaŋ mi dabisi muna dibata ni n tuɣi n chani. Yɛtɔɣili ka daa bɔri ni a naan yila ti yiŋɔ yihi. Mani ŋɔ ti ni zɔri shɛli maa din na ku bahi. Yawa, ka tintina yɛn ti nya dabɔbi ka a ʒini, ka a ti deei n-yɛn ni a tirisirila ti o, ka di ŋuna a lan ku ti yihi. Domi a barika ti n din nyuri kpakpali n-ʒi tiŋ ŋɔ ni. Chamiya. Zuɣulan tɔbia. Zuɣulana tɔbia. Hey! Zɔri! Yi bi saana bee o? Zuɣulan tɔbia. Mani m bi saara. Mani m bi saara. Yi wɔɣiri kɔba ayi ŋɔ. Yi wɔɣiri kɔba ayi ŋɔ ka n ti na ni ti gbaai di fuuma. Ka yi kana ka ti yɛli ma ni lala n zo zaɣ bili bihim ni na zaɣ so noli ŋɔ maa, ŋuni m-bu n-kari ya. Di baŋ yi tu ni a chaŋ poli maa. Zamiya nyaaŋa! Di baŋ yi tu ni a chaŋ poli maa. Sorry! Sorry! Nyɛ ŋuni ka n zali zaligu ka a ka tin shɛli na a ni ka vulo tiŋ maa ni a pa so nti yiɣisi lala zaligu maa. A daŋ tia din gara a zuɣu ni jibisi. Di baŋ yi tu ni a chaŋ poli maa. Suya lan tɔb bia. A ni gbubi binshɛɣu ŋɔ zuɣu, di ku chaɣi n-labi nyaaŋa. Hal zɔri! Hal a gba mira! Di baŋ yi tu ni a chaŋ poli maa. Doo yi bi nya o to n-yɛli ka kpari maa, a nya a ni nya ma ŋɔ? Ni ŋuni ka n zali zaligu tiŋ ni ka ka ti yiɣisi? Ni ŋuni? Mani. Ni ŋuni? Man tɔbia. Ni tɔbia. Man tɔbia. To saɣi buhindi jɛrigu ŋ-ŋme saɣim lan bia maa. A naba chaɣiti saɣim lan yili zuŋɔ m-bɔri ni chiyaama ti ti nya a ka a yaannim ti. Di baŋ yi tu ni a chaŋ poli maa. Yɛn zaŋ la kom paliga n-zaŋ di sooŋa. Sooŋa bi diri baasamli o. Mokariwaa maa ŋabu dan nyɛla zuŋɔ yɛn bɔhila sagbana n-tabili saŋkura. Di baŋ yi tu ni a chaŋ poli maa. Suya lan tɔb bia. Di baŋ yi tu ni a chaŋ poli maa. Suya lan tɔb bia. Bangali, I'm not pa saa. Saa, I'm not pa kum. Bidim kpɛma Nchau Bidim kpɛma Nchau Bidim kpɛma Ila Bidim kpɛma Nchau Bidim kpɛma Nchau Bidim kpɛma Ila Bidim kpɛma Nchau Bidim kpɛma Nchau Zuelan tɔb bia. Zuelana tɔb bia. What? Zimbo kpɛm saɣiri o kanna. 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 Kpee shiri ku zaya ŋɔ ka so tooi nyaŋ ya. Ka bidibiga ku yi luɣ shɛli polo n-kana nti tooi nyaŋ ya. Aa! M bi tɛri ni dunia yaaŋa zuɣu ni so di naan beni ŋun ni tooi nyaŋ yi ban shɛli ŋɔ. Ka ku dimya ka so ti kariya bahi ma. Kai! Yi dihi ma vi. Bɔzuɣu yi bi mali. Yi dihi ma vi. Yi fiɛm ma. To amaa yi yɛm di lan maa ni niŋ niŋdi shɛli maa, man maŋmaŋ ka o bɔri maa ni chaŋ nti nyo o. Ʒini maa. Zimbo kpɛm saɣiri o kanna. Ʒini maa ni daami yɛn taɣila yɛtɔɣili. Yɛn wahala a yɛn niŋ shɛm. M bɔrimi ni a chaŋ nti bo kuliguli kpɛm ni koliŋ doo ka bɛ chaŋ nti nyu bia mi o bi nya nasara. Yi ti ku o, yi chɛ ka o piri Ka koliŋ doo maa o kpuɣi jilli ka kuligu duli kpɛm maa ka o kpuɣi yaɣ yini ka o ye kuligu duli n yɛri a ma yɛn ti suhi. Bɛ niŋ guŋ faŋ ka bɛ zaŋ guŋ faŋ zaŋ din chɛ ka yaari chaŋ maa. Baɣa Ŋuna. A ni yɛli shɛm maa, N-tɔɣi. A ni kuli yɛli shɛm maa, man ni niŋ li. N-tɔɣi. Bidim kpɛma. N-chɛ o. Bidim kpɛma. N-chɛ o. Bidim kpɛma. Yila. Bidim kpɛma. N-chɛ o. Bidim kpɛma. N-chɛ o. Zimbo. Bidim kpɛma. Kpɛm saɣiri. Yila. O kanna. Bidim kpɛma. N-chɛ o. Bidim kpɛma. N-chɛ o. Bidim kpɛma. N-chɛ o. Kpɛm saɣiri. N-chɛ o. Bidim kpɛma. Yila. Kuligu duli kpɛm maa n-ʒiya ŋɔ. N-chɛ o. Kɔliŋ kpɛm maa mi m-bɔŋɔ. Din chaɣ m boli ya maa bi yi shɛli. M baɣa n yɛli ma ni m bom yi shi. Bidibiga ŋ-ŋmani ti ma so. Ka niŋ ma niŋkpeesi pam. Ka m bɔri ni yi chaŋ nti yooi soli maa ti ma, ka n ti mali yɛ shɛli ka di paai ma. Dama baɣa yɛli ma, Di yini n ni tooi chaŋ nti ŋme o ka nya nasara. Zuɣu ka ya yɛn boli ya. Zuɣu m bɔrimi yi chaŋ ti ŋme o n-nya nasara na. Yin kumi o. Yi ku o, yɛn pirigi o buyi. Yɛn pirigi o. Ka vaai zuɣu polo n-kuli a ya. Ka m bo gba mi vaai yoli polo n-kuli o ya. Yi zaa zaŋ kuli yi yanima nti suɣi. Dama baɣa yɛli maa, Di yi ku o ka pi o ti ya ŋɔ, ni o yiɣisi. To di zuɣu ka m bɔri ni yi piri o buyi, ka a zaŋ zuɣu polo n-kuli a ya, ka m bo o gba zaŋ yoli polo maa n-kuli. To di saha o ku lahi tooi yiɣisi. To di chaŋ polo yɛn bala. Zimbo kpɛm saɣari o kanna. Zimbo kpɛm saɣari o kanna. Ka a zaa maa m-bala. Zimbo kpɛm saɣari o kanna. Zuɣulan tɔbia, zuɣulana tɔbia. Zuɣulan tɔbia, zuɣulana tɔbia. Zuɣulan tɔbia, zuɣulana tɔbia. Bidim kpɛma. N-chɛ o. Bidim kpɛma. N-chɛ o. Zuɣulan tɔbia. Zuɣulana tɔbia. N-chɛ o. Bidim kpɛma. N-chɛ o. Bidim kpɛma. Yila. Bidim kpɛma. N-chɛ o. Bidim kpɛma. N-chɛ o. Bidim kpɛma. Yila. Bidim kpɛma. N-chɛ o. Bidim kpɛma. N-chɛ o. A nyɛ o paai taaba. Tini m-mali a shee pam. Bidim kpɛma. N-chɛ o. Bidim kpɛma. Kani m-ba. Yila. Bidim kpɛma. N-chɛ o. Bidim kpɛma. N-chɛ o. A kpara jibu ka Yila. Bidim kpɛma. N-chɛ o. Bidim kpɛma. A kula a ana maa. Jɔnnibo! Tii maa ka taai. Man mi la bidibisi ŋun bɔŋɔ yi ni ku tim n kali luɣu la, o daa ku gbaag o zaɣ yini maa ti ti ma. N-chɛ o. Bidim kpɛma. N-chɛ o. Bidim kpɛma. N-chɛ o. Bidim kpɛma. O gbanila duri bindirigu, duri balinsi ŋɔ gbaŋ bindirigu. Yi ku yɛn pirigi o buyi, yɛn pirigi o ka a gbaai zuɣu polo n-kuli a ya, ka m bo gba mi gbaai o polo n-kuli o ya, ka yi zaa zaŋ kuli ya nima nti su. Dama baɣa yɛlima ni yi ku o ka ti o ti yɔma ni o ni ti su. Di zuɣu ka m bɔri ni yi pirigi o buyi, ka a zaŋ zuɣu polo n-kuli a ya, ka m bo gba zaŋ yoli polo maa n-kuli. Ka di saha o kuli a ti o ya. Kuligu dulilana, bɛ ku yɛn yɛli a shɛm nyamiya, N ni zaŋ shee polo ka a mi zaŋ suhu polo. Na chaɣ n-che chaɣ m-pirigi n-woligi ma bee n-chɛ ma bee? Batida. Ka di niŋ ŋɔ ka ŋun be puu polo o ku ʒiya wuntaŋ ni tiriti ku niŋ gbirigila. O pa bɔ ti ba. A simli zaa wuntaŋ puuni na bi kuna. Na bi kuna. Yama, paɣa mo kpɛmɛ duu. Kpɛmɛ duu ki ʒiya, bɔɣa ʒiya ku. A mi binshɛɣu din kuri ma lari maa. Tɔ bia ni daa be n-wuhi ka n jɛm pina ka chaɣindi tim ma. Kpalindoo maa mini dee mɔɣili duli doo maa bɛ ni liri o mɔɣu maa ni n-ti a ninkaɣimbu ni neebu ka bɛ pun naagi o mini o balli. Kuko! Shiri o yɛla maa ni kana ti paai shɛm maa, shee niri yi sani zaa ka chɛ kom. Di zuɣu su maa ka so ti yɛli ma kamina ti zaŋ bia pala alikauli ka alikauli ka a gbubi o tima. Hey, kukuo. Di daa ŋmanila bidib so n-nyɛ o. Ah, ma din daa ti niŋ ka n chɛ o maa daa pala shɛli, yi zuɣu ka n daa chɛ o. Dindali maa ka n daa yɛn naag o pirili. Amaa ka yi mi beni ka n daa je ni zuɣu shim ti vi nyiŋgoli. To amaa niriba ayi ban kpɛh o nuu maa, akai, ban kuli so o yaannim tooni. Di zuɣu so lahi kani gaɣindi ti. Ayi, din ku lahi bɔri shɛm din ka ti ni. Di baŋ yin tuni a champoli maa. Tia! Di baŋ yin tuni a champoli maa. Dagbamba yɛri li ni sooŋgi di baa samli ka baa guli mɔkari waa nyɔbu. Mɔkari waa nyɔbu dali ni paai ŋɔ maa, tia baa yɛn bɔhila sampala n-tabili sankura. Di baŋ yin tuni a champoli maa. Di baŋ yin tuni a champoli maa. Tuma yinima ka n zali zaligu ka yi mi bo gamli n taɣi zaligu maa ni zaligu maa di tum tuma. Ka bia ka yi bo n zali ka o nyɛ yi gamli di ku to puli. Ya ka ku to puli. Zuŋɔ ambali ŋun yɛn tiliga ka chɛ niŋsim shɛli ni yɛn niŋ Amala! N yɛn ma so yɛli ma! Hey! Dagbamb bin yɛn naa safi yi ʒini n-je a mɔŋ domi ka o naan saai. Din ku to bia naa ŋɔ mbarisa mbarisa gbaai su kpali. Bɛ tim ni kpalim tɔbila n yili nim puuni. Bɛ tim din kpalim yi puuni. To amaa ni yɛn niŋ shɛm n na bi yɛn ku ya pumpɔŋɔ. N na bi yɛn ku ya pumpɔŋɔ. Amaa n yɛn tum yɛla kum nyɛli. Di baŋ yin tuni a champoli maa. Pɔi ka goli ŋɔ maa naan zaŋ o nuu dihi tiŋa goli shɛŋa din pun gari ka yi daa bi tahi farigu maa na maa tahi dini n-nyɛ Isankura goli paligu ŋɔ maa dini n-nyɛ Isampala kaman baa ka n deeli Isooŋgi sani Wɔkariwaadobita. Di baŋ yin tuni a champoli maa. Vikuba, a ni yuli binnyɛma ŋɔ maa ni. Ŋun lee simdi sua maa gbini. Dunia ba ka nya ŋun lee simdi sua maa gbini. Kpandi ŋmɛ ni di ba ni o ma, di bi cheeri o bia ŋmɛbu. Sani! Di baŋ yin tuni a champoli maa. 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 Hey! Yilima! Ni tum ya kum Sani! Isma! Isma! Di baŋ yin tuni a champoli maa. Tia! A ni nyɛ shɛli ŋɔ, ti ba nabara ŋun na be nyaaŋa. Yi ti labina yi tili ŋɔ din ni ka yɛm kam bisi bɛ zaŋli tia m-be yɔɣu. Di baŋ yin tuni a champoli maa. Kapana. Bajo. Fula. An bɔri ŋɔ binshɛɣu din niŋ wuntaŋ maa ni maa nyindi ka di nya Wɔri kɔbu maa ni di gbaag o kpe duu maa nti niŋ binshɛɣukam zaa maa ninni. To a nyɛ ma ŋun yaa ka ti ka diri nyam a baani maa ni. Zuŋ yɛn chɛ ma a nyɛ yuŋ o yuŋ o yi ku kuli ni yi yi kuri a maa kuli bɛ bɔhima ni tɔɣisi. Di zuɣu ka m bɔri ni o kuli maa. Nakɔna. Chaka mɔyɔ. Nura. A ni tooi teegi di bini daa zali zaligu la n-di biɛɣu ka n kana a yiŋa. Nura paɣira. Tuma hali ti yɛn niŋ takari zuɣu nyɛ ma ni ka paɣa. Di ni ka paɣa maa zuɣu nyɛ ni chani n-kɔŋko maa. Dama a ni na dol o paai na kpe ŋɔ sochira maa zuɣu gba, di ku tum ni a ku tuhi nɛma m-bah o yiŋ maa ha. Ɛɛh! Dama a kana ti tom lihi gba, o bi tooi tiri ninkoli. Sochiri ku lihi ma ni nyɛ shɛm. Tɔ! N zoya n-zaniya. A paɣa maa, a yɛn baŋ ni a paɣa maa, paɣ fini n-nyɛ o. Lihi ŋɔ koli maa ni di gbaag o kpe duu maa ni. Hal a min o yi do duu gba ka o kuhiri gba, di bi tooi yirina ka a wum ni o niri be duu maa. A nina gba suɣili gba na duro zali shɛŋa. Kamina. N zuɣu ŋɔ ka ŋɔ ŋmarim man bi bɔri ninvuɣu so ŋun kpɛri ma mini n paɣa yɛltɔɣa di yaa O bɔrimi ni n kara ka be yoli ka o ni be luɣ shɛli. O ni be kpe ŋ-ŋubiri simpila, o bɔri ni n kara ka m mini o zaa ŋubi simpila. Amaa m mi pa simpila ka ti ka diri nɛma. Garibu ka ti kum ka chu. Suya lan tɔbu bia.